check. Hello. Hello, check. Hello, hello. Hello, check. Tamasa, anepdang tajung den külemi, Yisu Khrista temeim salem, tangken youth ministry ajanga bener. Mungba purtem koi naka arua lir. Asenok ajak külemi Tsüngrem tenüngsanga ken kar tendi, iba kentem ya ajak Taba Youth album nungi lir, anungji kar lyrics memetetra, lyrics sayutsü, anungji asenok ajak külemi longjemer, Tsüngrem tenüng külemi sangdi. Tenüngsang agüjang, alima nung alir ajak. Tenüngsang agüjang, anüng ali ajaki. Pa tenüng olujang, tenemtsüyim ajaki. Sentsüwang shijang, asen Tsüngrem kibur sangang, pa tenüng sangang, sangang, pa tenüng sangang, timtem ajaki pa nüng olujang. Tenüngsang agüjang, ne sempet ajaki, tsüngsang tajung aser kongki ola jagi. Tsüngrem nem agüjang, ne senti mulungjang, temalen ajungketang, asen Tsüngrem kibur sangang, pa tenüng sangang, sangang, pa tenüng sangang, sangang, pa tenüng sangang, sangang, pa tenüng sangang, timtem ajaki pa nüng olujang, timtem ajaki pa nüng olujang. Alima tatem nungi tatem tashi, ne mapa agi peladaktsür. Alima tatem nungi tatem tashi, ne mapa agi peladaktsür. Putusa putu ajak nung ne mapatem tesüngmangtsü tang ola ajak agi ne tenüng asanger tematiba jenokta alirtem nai peladaktsür. tain tashi tulutiba. Anutu süra nulu ajak nung, ne tain tashi tulutiba. Kotak aser alima ajaken, ne mapatem tesüngmangtsü tang ola ajak agi ne tenüng asanger tematiba jenokdak alirtem nai peladaktsür tang ola ajak agi ne tenüng asanger tematiba jenokdak alirtem nai peladaktsür. Yisu ni ne takrang loker, yipru nung kü tesangwa. Ni arentaka mali, sentsüma ni ali, alir ne tenangzükba ataloker. Tatem aka alir, alir, O Tsüngrem, ni ametet, tsükchir shinga ulura masü, ni tesashi kecha ya meyutet, kangla ya ni melepsütet, ya ketama. Tamangji aseni mangu, saka tarutsü teimla. Jashi pela jak nung, ne kangki ni aputsü, aputsü, ne tenangzükba ataloker. Tatem aka alir, alir, O Tsüngrem, ni ametet, tsükchir shinga ulura masü, ni tesashi kecha ya meyutet, kangla ya ni melepsütet, ya ketama. Yihova, kü tashi agütsüsang. Yihova, na kü tamang tongshi. Yihova, kü tashi agütsüsang. Yihova, na kü tamang tongshi. Tatem na süngshidang, Asümi tesashi kecha ya meyutet, kangla yani metetepsütet, ya kü tamang. Tsüngremi asenok ajak moajang. Yisu Khrista tasüma dak tao onger shia aruba amungnü anogo nung, pa külemtsü asoshi puinaka aru lir, Yisu Khrista tenüng nung arogoi asenok ajak pela agizüker. Tanü tekülem aser tetushi lanurtemi kanga dang junga Ao oshi nung agiogo, amanger asenok ajak temoatsü nguogo. Tsüngremi ano lanurtem, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi maneni amshiang ta sarasademer. Metet pelaba mapang agidi, Hokolbar aonung nungi Tsürangkong area nung arogo item ya, Aoküm Baptist Arogo, Ao Senden, Ao Sengküm, Chungtia Yimsen, Longba Yimsem, Metemyim, Moayimti, Watiyim, Mera London arogotem, Moayimti Baptist Arogo nung Youth Revival ka, tabai fully sponsored senotsü, nübua ajak agüja kadagi, Mission Director Chungshi Manen aser Youth Director in Charge Palen Isüba kübok, Youth Evangelist tem, aser Praise and Worship Team, ano ajayangertem ajak meyokteper, lanur 30 tashi, taonung tashi iba revival tsükong ka atema kidaki asenok ajaki sarasadem nung yaridi. Arogo calendar nung aliba ama 18 to 23rd September Bible study aser baptism sentong akatsü. Baptitsüburtemi tenüng, pei tenüng certificate nung koma lir yamaji, tebu tenüng aser yim tenüng zülutsü, aser iba denji mobile number, contact pei number zülur, pastor, fellowship pastor nem agütsütsü mepishir. 18 nungi tenzüktsü, aser Bible study ya compulsory. Ajak class ajak nung tener külen dang iba baptism ya agütsütsü. Asembuba nung asenok sentep aliba mapang mobile phone ajaki switch off asütsü mepishir. System nunga timtem alur. Aser na mobile nemshidang anasa mener ajakji meimprongdaktsür. Anungji sentep kidang mobile phone nemshitsü memelar, switch off asütsü, aser na emergency nunga toker, shiranger kar ali nung phone aru nung nai agizüker, paji asütsüba imlar amai, Tsüngrem dang tesüdaktsü, tekülem sentepbo tiptemba mendakjang ta asütsüba shi, aru maru ka nung amer kimai tukuba ya meimprongji onsara. Anungji mamshitsü aser sentep kidang noksa magitsü. Iba ya nai agidang ajak timatemer, aser oda social media balala nung prokshidang, aji idaki balaka, saka social media nung repranger jagibo ano balaka ta repranger. Anungji ya advertisement ka atema masü. Tsüngrem külemer dangji, item ya asenoki azüoktsü nüngdakra, idaki cameraman lir, ushers lir, item dangji shia teyari agia, nüngdakbatemji agitsü ashi, sentep kidang noksa agia, aji mepelenshitsü mepishia metetdaktsür. Pezübuba nung, kimba dak sendakba ya aiben dang ashir, saka satitsü wurbo sentep kidang itimba mali ya. Aser idaki timatemer. Sati asütsü asoshi taba member tem dang melar. Tetezü, tetsü tebu aser sati asütsübur, par trok nungji kabu side member alitsü, kata member melira sati asütsü memelar. Transfer arunga, transfer bener arur ita trok lir külenang sati asütsü melar. Kodang lapoka toktsüdir Oliver ajak sati tsüngdang aser, arogo nunga achiba tarayanga kecha nunga mali, saka commercial ka amai, Dimapur facility tenlaki yimtiji nükshia aikati arur. Tanela temoatsü masü, saka aji pei convenient hisap nung arur asünung, arogo member tem dang melar. Aser kar bener arunera ita trok lir külenang melatsü. Aser iba dak sendakba nung December 15 tashi dang melar, ano January nung first week nung Vacation Bible School Fellowship ajak nung tenlaki Sunday School amshia akar asünung January 9 nungi dang melatsü. Multipurpose Hall koba idaki lir, sen 4, 20 agir, aikati iba tema ya ashishir. Ashishibaji tima mai saka yamai jangja shidaktsüner. Iba facility ya fellowship kecha nunga mali. Aser ajaki ya rakteper. January nung asütsüba yaküm nungi poksa adoker ya. Na tanga fellowship nung liaka raktepa ano jungi idaki aser ya. Anungji tanga fellowship kecha nunga makir, alakteta iba yabo multipurpose hall ta ser asü asünungji, shinga ya menemnemi dang, akia aliba ama 20,000 ji aruagi arogo fees nung aji agütsütsü mepishir. Sati asüba mapang nung contact number ya shiba satitsü pa number agütsü tajungba. Tsürabur number agüja liaka, pastorba number agütsür tongtep rateptsü ajak, shiba satitsü pa jagi pastorba den jembidakjang. Timtem ka lir, talisa tetsürla tetsü timba jembir shiaka mangateter, aser satitsübur den jembidangji counseling ya atakabo tema adoker ya. Laba den jembira minute 5 nung nüngdak ajak perir. Saka terben jembiyongwa tsüraburi tejashi mangateter ya. Aser onoki shir nai jala dang jabaso dang ashidang ano balaka shir ya. Anungji na satitsü masüji, shiba satitsü pa number ji nang agüjang. Agüja tokra ali nung mapang atongerji, aji ner chir nem number ji agüjang, pastor shiba talidir aji agütsütsü. Aser satitsü ya aika dang lir asünung, ozü shiba talir taji hapta asembu lia pastor dang nenoki contact sang, fellowship pastor tem dang, mesüra secretary ba dang. Aika lia asünung, hapta tsüngda nung satitsüba, saka satitsübur ya aji inquiry masür, aser ya onok pastor tem fellowship ajak alemer asünung, shibaji shibar memeteter. Ni tanga nung aliba ka ta nung, aji memeteterji contact ka kodanga masür ya. Anungji satitsüburisa, onokia tongtep rateptsü, saka satitsüburi ita asem liabo tongtep rateptsü, counseling ya compulsory. Iba ya rehearsal ya masü saka compulsory agitsü. Satir koma liyonga aotsü ta iba listen ya kir asünung, ya mapang chilia lia agitsüba mapa ka lir. Hapta tsüngda nung, satitsüba lia hapta tsüngda nungji magütsütettsü. Kechiba süra satitsü aika dang lir, anogo shiaji o mazünger. Anungji chilia lia counseling ji agia ta nungang, asenok ajak atema temoatsü angutsü. Tenüng ka agi, tama tazütsü agi masü saka chiji agitsü. Sanüker ya agitsü akok, mesüra bangla doctor moa counselor, shiba lirba ya agitsü akok, onoki assignment ji agütsütsü. Anungji imli bilema, mapang chilia lia nenoki tongtep rateptsü asoshi mepishir. Tanü Reverend Kika Jamir, Longmen Fellowship nung tendaki, pa asoshi sarasademtsüdi. Mrs. Amongla Evangelist, pai sentong anitsü, ni Tsüngrem osang abentsü asenok ajaki sarasadema metida ayongzüker. Sarasadem mapang ka akiner, tanü ya Nagaland Baptist Church Council ajanga sarasademtsü ayongzüka lir. Aser iba ya tanga kecha tema masü saka liquor prohibition koba lir ya Dimapur area civil society concern meli ajanga lift up asütsüla ta iba ya ola adokogo asenok ajanga angashia lir. Leper nungrema akaba leper kakti aser. Aser iba ya noklang nung 90% ibo memulungtsü, 10% i mulungba nung Nagalima aotsü asü. Na tanü civil society nung alibaji küm asem pungu dang alitsü, imlia küm pungu dang alitsü, teti atema masü. Public-i ayu, public-i kechi junger, ta aser timbai mulungba ola jangatsüla. Tanü mapang tatsüka atema menden nung alidang tali mera mera ora na amung matemtsü. Ta ni joko anemsa agi o tenük agi sarasademtsüba mapang masü, saka jiteba, ya majunga, ya melenshiang, yamai ta alitsüba, sarasademtsüba mapang tongja tongogo. Parnoki talisa perspective, parnok tamandakdak ana agütsür, revenue generate asüba, Assam nunger nemang sen agütsüra, aji Naga nunger sempong ya itsüla, tanababa nung employment sector kata ya, iya yokba jagi chiyonga alitsüba, ibaji nembangtsüra ta sür ya. Tati shiagi district 16 nung wine store, dokan anana agütsü nung 32, Dimapur nung talila 10 agütsü, Chomu nung pungu agütsü, Kohima nung pungu agütsü, tenem dang wine shop ji. Mesüra bang timba ya rokra agütsütsü. Family rokra meshi nung nisung lakh 20ji akoksatsü masü. Revenue generate asüdang timba agi crore 200 dang arutsü. Tanü Nagaland government-i economic activities generate asütsüba mitsüktsü candlestick saben kata meyangluteter. Parnok revenue atema jembitsüba moral rights madoker. Sugar mill, paper mill, employment atema, economy generate asütsü atema zero nung lir. Kecha mi nüktsüla bure, nisung taküm ka raksatsür, kibong raksatsür, taküm raksaba, kibong raksaba nungi sen crore 200 adi asübaji kanga dang temenenetsü. Kanga dang temenenetsü, aya tai ola lir. Anungji revenue generate südi süra employment lakh tema unemployed educated adur. Item ya industry balala lapoktsüla. Employ asütsüba. Public sector kisüng nung majungtsü, private sector, security agütsütsüla, power agütsütsüla, aser university tajung agütsütsüla. University kata makaba state lenirtemi tang item jembiba ya kanga dang temenenetsü ka lir. Anungji lenir shirnok kimetetba lir, idana dang ashitsü, nenoki item ya tejembi. Lanur kibong raksa toktsür, tanü public property raksaba kangbo mali, yimdong nung pela senzüteper, lanurtem education tajung angur ya. Saka iya yok nung kibong nung sengjema litsü asü masü. Na senzüteti ma, public osar ya jungtsü asü masü. NST pass nunga tamen majunga sa do, ya jemba mapang na, lokti kecha nunga, tasüdaka, tesüngmangtsü sati benjong nunga, saka Ao senso to longjemi. Asüba bang lokti nung shiba yi jembir jangjung maradir, repranga tatsü, ta ayimoktsü kümter tejaklen, sengjema küma lir ya. I jagi traksaba dang bener. Bihar Chief Minister par ozüng yanglur külen, journalist-i, international dignitary arudangbo, Bihar nung i tajung ajemtsü mela nunga koda ta asü. Chief Minister ba yamai ashi, Bihar ozüng nung meliteterbo, Bihari arutsü menangdakar ta shi. Ji tongti liogo, football tiubar na sayir, idangji three star hotel nungbo i tajung agüjang ta government ya shiba angazükogo. Nagalima ozüng nung melitetra, Nagaland ya arutsübaji menangdakar. American President a menangdakar ya, ya Nagalima ya. Anungji Naga nunger ozüngji tangar atema yanglur masü, Naga nunger atema, Naga nunger ozüng nungji melitetra, tulur asüyonga arutsübaji asenok atema pa nübuji menüngdak. Tangar atema Nagaland nung ozüng meyanglur. Anungji asenoki yimsüsür nem Tsüngremi shisatsü agüjang, nübur nüngdak metetba, tarongba mangdang agüjang. Shirnok, jabu jariba nung, yajima nung ayuba nung lir, itemji anena kümdakjang. Nisung kati yajim nung ner kinungra, alcoholic pa mashi nung rehab nung, mesüra bangla hospital nung sen lakoi ka doctor. Kidang kibongji tiptema sengjema lir sü masü. Senotsü koi ka doctor, masü tashi timtem agütsüba lir ya. Anungji tang kechi lir ojang dang südakjang. Aser nübur nem tangatetba agüjang. Nagalima nung i meshi meshia samadakjang ni. Aser shirnoki jembir, tasü pleta tsübutsü, ya ni jembira kü dang yarutsü, ozü chirnur kibong dang yarutsü. Nüburi memulungba, Tsüngremi memulungba nungbo mekongshitsü. Noa par jalatemi i jemdaktsür mesepdaker nüktabangtaba, i jagi Tsüngrem tenzüker kibong araksatsüba adak atem bener aruba angutsü ya. I ajanga kecha mapa tajung bener marur ya. Iyar kümdaktsür, election nung raradaktsütsüba, army jemdaktsür, rara yaotsüba dang, iyar kümdaktsütsüba, lemta kümdaktsüba, i dang jemdaktsür ya. Anungji item ajak nung kümzükang ni ta, asenok jangra matemer ya Naga nung ajaki tena saremdir akodi, noktaker teka makanger saremdi. Ya asenok aja noktaker saremdi. Kibuba tiang Lord aküm Tsüngrem, Nagalima i mayoktsü, meyanglutsü, majemtsü, mamshitsü ta lemteter, küm Kibuba semertema arudang, kanga dang toktepa, aser iba item maneni mapa inyaktsü merangdang, yimsüsür ozü lenir shirnoki jembir, tasümai tanela agüjang, parnok oji miba agidakjang, aser tanü ni iba jenjang nung alidang, nübur anema, Tsüngrem anema ni meinyaktsü ani ta, parnok nem Kibuba Tsüngremer terasaba marudang, temelenshitsü, O Kibuba, shisatsü tangatetba agüjang ni ta sarasademer. Nagaland Chief Minister anir, legislatures, bureaucrats, technocrats, aser civil society nung alirtem, aser entrepreneurs, kuinaka consumers lir, Kibuba idak sendakba, temenen mapa, jabu jari, Kibuba telemsa tokdaktsüba, rarabang sena tokdaktsüba, ari shilep tokdaktsüba, tepela yimjung samadaktsüba, tesenep samadaktsüba, iba meim ya indoker külen, ajak tepela nung, telongjem nung temeim nung alitsü, iyoktsüba nungi takar akümtsü memerangtsü, saka rongsen, tim lenmang nungi Kibuba ja tokdaktsütsü, state sorkari, item generating scheme balala yanglutsü, Tsüngremi nükla tajung agüjang ni ta sarasademer. Naga nungertem tanü, temeshi tenla kidang kibong ajak longjemer sarasademdang, tamangertemi sarasadema majoktsüdaktsü, O Kibuba, temenen amshia shirnoki jembir, raksajang, raksajang, iba resolution ji raksadakjang, iba pangdakji, Kibubai tashi maiti kümdakjang, shirnoki jembir, anendakjang. O Kibuba aser, Nagalima nungi temenen samadaktsütsü, aser Tsüngremi mulungba nung, lenir tajung, yimsüsür tajungi onok anitsü, Tsüngremi lenir tajung agüjang ni ta, Yisu tenüng nung sarasademer saka, Oba nai küma mulunger yamaji dang sang. Amen. Amentsü Tsüngremi moa. Tetidang akümtsüba aliba sanüker aser külem amangba purtem. Temeshi amungnü kuinaka asen kümtetdakba Yisu Khrista külemtsü asoshi tanela nung jangra süta temoatsü angutsü sarasadema arua lir. Aser ano media ajanga iba tekülem nung shilem agia adentsübur kuinaka lir, nenok ajak dangi tamasa Yisu Khrista temeim salem abener. Asenok ajak iba anogo Tsüngrem nungi tanela temoatsü tulu ngur iba tekülem kidoktsütettsüsa, na aser ni Tsüngremi maneni dang moajangma ta asenok ajaki sarasadema mendi ta ayongzüker. Ni mezüngbuba nung lenitsü asoshi laishiba ka yamai azünger. Pai ajungba asoshi aser nisung chirtem dang pa tesüngmangtsü mapa asoshi, nisungtemi Kibuba tenüng sangdakjang. Kechiyong tsüra aliba tanela pai tsüratem daktsür, aser yasüta aliba tanela pai tajung agi süngdaktsür. Tenüngsang Ken 107, tukong 8 aser 9. Tsüngremi tangashirtem ajak maneni dang moajangma. Tekülem tenzüka asenoki ken züngdangba 9. Ken züngdangba 9, hymn number 9. Choir master ya anir asenok ajak külemi nokdaker iba ken tenti. Telok ajak meti. Ano maneni asenok telok ajaki shilem agia, Langzütepa Azüngba tapak 4. Langzütepa Azüngba tapak 4. Page number 4. Kibubar amungnü asenok ajaki shilem agia, langzütepa züngdi. Tenetnübuba nung Tsüngremi pai yangluba mapa atem, aser pai yangluba mapa ajak nungi pai mongzük. Aser Tsüngremi anogo tenetnübubaji moaja meshitet. Kechiaser iba anogo nung pai yangluba mapa ajak nungi ani süngzüka pai mongzük. Amungnü meshiteta mungang. Anogo troknü tasena mapa ajak inyakang, saka tenetnübubajibo, Kibuba ne Tsüngrem amungnü lir. Kechiaser anogo trok nung Kibubai anüng ali tzüyim aser idakji aliba ajak yanglu, aser tenetnübuba nung ani süngzük. Anungji ni Kibubai amungnü moaja meshitet. Atangji nenoki kü amungnü amongtsüla, kechiaser nenok meshiteta yutsüba Kibuba nia ta nenoki metettsü asoshi, Putusa putu ni aser nenok tsüngda nung ya temaitsü ka lir. Tang iba mapang nung, sentong nung teyari meshia sarasademtsü asoshi, Dr. Imli Deacon sarasademtsü asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Kümtetdakba kodaker, ozü tianglur taküm Tsüngrem. Iba tebur tajung anogo, nai onok nem arishi aser anema aliba taküm moajang. Ne kilemboki aruteta na külemtettsüsa maongka tulu benarutsüba atema, Kibuba onoki ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. O kodaker Tsüngrem, na koda tulu lir, na koda tajung, ne taochi koda olura lir, tanü tashi nai onok moatsüba atema kanga dang pelar. Onoki külemi longjemer Kibuba Tsüngrem, ne dangi iba ola ya yoker nai imli bilema, nai iba ya agizükang aser nai langzang mada aser onok ajak moajang mada, onoki ne dang mepishia sarasademer. Kodaker Tsüngrem, onok tashi maitaki dang sünga aliba taküm kaka lir. Temenen agi dang sünga aliba taküm kaka lir. Aiben ochishia ne tsüngsü nung jajatsü merangaka, temenen nem kokdaktsür aserbo onoki bilemba jembi shinda inyaksangji, ajak nung onoki aibelena adoker Kibuba Tsüngrem, nai onok dang tatok agüjangma. Aser onok taküm shia nai len ania, temenen sentong balala nungi onoki kokteta ne tsüngsü nung jajaba taküm kaka asütsü nai moajang. O kodaker Tsüngrem, aji oda onoki liyonga arudang onoki kechisana tajung inyaka arogo. Item tajung inyaktetba ajakji Kibuba, ne taochi ajanga dang lir, nai shisa tajung agütsüba ajanga dang lir. Maneni onoki ne mapa tajung inyaka, Kibuba iba akümli wadang nung liyonga aodang itemji inyakonga oteti, nai yariang mano ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem, aji oda nai tanü tashi onok nem moatsübatem bilemer kongla tesüngmangtsüka lir. Arishi anema aliba taküm moatsüba dang masü. Ano koshia Kibuba Tsüngrem onoki chiajima tenük agi ngua tebang agi o jembiteta, taka tetsüng mapa ajak inyakteta Kibuba taküm lidaki, item ya onoki aiben züba zülema, onoki aiben iba ya, onoki onok sasai koktet amai bilemer saka Kibuba, second ka tangu ka sashitsüba item, kechisana inyaktsüba item ajak ya Kibuba, ne taochi ajanga dang inyakteter ni ta onoki ne tenüng kanga dang asanger. Item ya Kibuba jentibur alima tesem balala nung, temeimtsü tia nung adianutem jentibur iba ya minyakteti, tzü trop kata troki mitetba takümtem lir. Ami onoka motetba takümtem lir, tetsüng agi mijajatetbatem lir. Jembitsü mali tia nung jentibur lir saka onokbo tanü tashi iba mai kümzüka toktsüba atema kanga dang pelar. Kodaker Tsüngrem, anogo nung kunda 24 nai onok nem moatsüogo. Anogo shia nai len aniarutsüdang hopta tepiyong nai len aniarutsüogo. Onoki iba hopta tepiyong nai moatsü aruba atema onoki tanü iba mapang ya kunda ka danga ne den tenüngsanga amongtsüba temulungjang ajak agi Kibuba Tsüngrem onok mulungjang nung jembiangma ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem, onoki oda züba zülema Christian pur taküm ka nung inyaktsüba ta routine ka amai masü saka temulungjang ajak agi ne tenüngsanga, ne tenüng tushia na külemtsüba, külemi longjemer külemtsübaji nüngdak ta angateta iba mapang ya onoki ne tenüngsanga lidima Kibuba Tsüngrem. Kodaker Tsüngrem, aji oda jentibur mangyimba tia nung lir. Tanü tashi Kibuba Tsüngrem, funeral agitsübatem lir, adianutem temeimtsü tia nung lir. O kodaker Tsüngrem, item adianutem mangyimba, nüksaimba ajakji nai senepjang. Parnok mulungjang nung nai jembiang aser tasü tai tanela agüja. Ya ajak ya ne sentong tajung danga ni ita süba nung temdakjangma ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem, onoki adianutem ano temang nung mokokmin balala bener pei kidang, aser hospital nur nung Nagaland dong nangbatsü saka alima tesem balala nung nemzüdagi, item adianutem taneptsü bushia sentsüba parnok atema Kibuba Tsüngrem, onoki parnok atema bilemtettsür aser sarasadema, ne dang taneptsü mishia sarasademtsür. Kodaker Tsüngrem, tashidak tilatiba ka saka, nai momoatsür bangla iba jagi nisung takümji tembangtsü koka lir. Tashidak tulutiba ka saka, nai dang moatsürbo, nai dang yarirbo, item ajakji koktettsü koka lir. Kechiaser taneptsür tulutibajibo Kibuba na lir ni. Ibaji onok Christian pur taküm kaka nung iba temulungjang nung yua, kechi koda situation nung ka saka Kibuba onoki ne dak mepishia arutsü merangdi, aser nai taneptsü agüjangma. Kibur kodaker Tsüngrem, adianutem jenti khuret balala agi nensüter lir. Chia jemba talenba nungi matoktetba tiatem lir Kibuba, nai parnok ajak nem nai taochi sayua item khuret balala, talenba balala nungi atoktettsüsa nai moajang. Kodaker Tsüngrem, item khuret balala aliba mapang adianutem, mangyimba tia nung aliang, tashidak balala agi tongur liang, aser khuret balala agi tongur liang, iba mapang ya ne temoatsü angatetba mapang südakjangma, aserbo ne tenüngdang asangba mapang südakjang ta sarasademer. Yangi onoka koi nunga mena lir Kibuba Tsüngrem. Onok daka tashidak balala benarua lir ko Kibuba. Onoka khuret balala benarua lir. Kibuba nai ajak ngua li nung onoki ne dangi onok indang tashi maitba, tashidak balalatem ya ne dangi benarutsür. Onok ajak nem taneptsü agüja, iba tekülem ki toktsür aodangbo, taneptsü ngur aser onok indang khuret ajak pongtoker wadoktsü, Kibuba Tsüngrem nai onoka semdangang, aser nai meshitetjang, nai yariang ta sarasademer. Kodaker Tsüngrem nai ozü taba arogo tesüngmangtsü meima, tanü tashi len anirutsü dagi, wadang jenti inyaka takok ngua arudagi, item ajak ya ne taochi ajanga inyaktetba lir. Nai ozü lenirtem, sanükertemi anir, arogopur onok ajak nem tangatetba tulu agüjang. Ne taochi ma nung, ne tangatetba tulu ma nung onoki iba arogo ya len aniaotsü nai onok nisung shia mulungjang nung, nisung shia khuret kaka lirko iba arogo atema ya kar dang masü saka ajak indang khuret lirko ta asüba angateta, ne tenüng sentsüwangshidaktsütsüba indang aimji tulutiba aser, onoki iba arogo ya nungi tima Kibuba Tsüngrem. Tanü onok fellowship ti nung, aser prayer cell ka nung, ne chirtem jenti aten chir na külemdang, Kibuba aser pei kidang külemdang, Kibuba onok ajak moajang. Onoki kechisa na shilem agitsüba lir, sarasademba ne tenla agütsüba, aserbo ken atenba, aserbo ne tongtibangsa ne lar ajanga ne o tulu benarutsüba lir, ibaji angaba ajanga onok ajak moajangma. Kibuba nai aluagi, ne lar taküm bendanga amshia, pa ajanga onok den temulungjang taroktiba nung ne o jagi onok nem tangatetba tulu agüjang. Iba tekülem ajak ne ket nung bendanga yutsü, sarasademer saka nai koma mulungrem jidang sang. Amen. Aser kodang nenoki Kibuba dang tenüngsang tenla tenladir, nenoki agizüktettsüsa aji nenoki tenlatsüla. 11 aser temoatsü telatem agi pa külemba mapang agitsü, asen sanüker dang asüngdanger. Sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, nai jenti moatsüba nungi, tashianga ne shilem aser onok tsüta nungi tepela tenla balala bener, teka nunga malir, yangko nung sema lir agütsütsü alidang, Kibubai parnok teka tenla pela kizükang ni ta sarasademer. Agütsüner saka hospital nung aser Kibuba kuli balala ajanga marutet kidang kibong nunga lir. Kibuba item tenla ya meshiteta kümdakjang. O Kibuba nai moatsüba nungi, Kibuba züsendaba nungi, aruba nungi, aser balala koba nungi ngudir ngua, Tsüngrem nem tenla agütsütsü, nisung shia mulungjang nung jembiang, aser Kibuba tenlaba yari, Tsüngremi parnok taküm nung maneni moajang. Item rongsen ya, asüng nungi ne yimli asoshi amshitsü Kibubai melang, tamshirtem, mulung sentsü, teka aser iba rongsen, merüka meshita kümdakjang ni ta, Yisu nem iba rongsen bendanga agüja, meshiteta sarasademer, saka nai koma mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenok teloki shilem agi ken ka tendi, ken züngdangba 162. Hymn number 162. Na temoatsü ayima sü, ne dak Tsüngrem meim yimtarba. Kümzükba indang nai shita kima, pa tenzüktsü renem alir ma. Ni temoatsü ayong kümdakjang, ni temoatsü ayong kümdakjang, ni telakia mapa moajang, ni temoatsü ayong kümdakjang, na temoatsü ayong asü, samartem indang bilemdakba. Kangki nung asüba Khrista indang, nemzüba purtem dang shitar ma. Ni temoatsü ayong kümdakjang, ni temoatsü ayong kümdakjang, ni telakia mapa moajang, ni temoatsü ayong kümdakjang, ni temoatsü ayong asü, nai tetiba indang jembir ma. Menen nung samaya alirtem ta, taküm tero nai shiogo ma. Ni temoatsü ayong kümdakjang, ni temoatsü ayong kümdakjang, ni telakia mapa moajang, ni temoatsü ayong kümdakjang, asen taküm memeshitetba, aseni moatsütsüba kong. Tangar asoshi asen takümji, tenük tangtsü tulu asütsü. Ni temoatsü ayong kümdakjang, ni temoatsü ayong kümdakjang, ni telakia mapa moajang, ni temoatsü ayong kümdakjang. Tang iba mapang nung temeja ken ka tentsü Jala Jongjena nem mapang agütsür. Hello, check. Tamang agi ni sepanger tesangwa mengutet ni alener. Tetsü bui alener asemten aliuku nai mekümzük tashi. Ni kümzükogo ne dak yangi atsükoktsü. Nai ametalir ne den yangi ni junga lir kümzükogo. Maksü tejashitsü maka tekangshiba mali jembitsü makok. Tenok dang pajara maket temeim taoji ni lungpanga lir. Ni kümzükogo ne dak yangi atsükoktsü. Nai ametalir ne den yangi ni junga lir kümzükogo. Maksü tejashitsü maka tekangshiba mali jembitsü makok. Tenok dang pajara maket temeim taoji ni lungpanga lir. Kanga pelar. kensula tajung aser tetenzü tajung agi telok mulung ayongzük nung jala dang kanga pelar. Ne sempet Tsüngremi talidang moajangma. Asenok den ni laika yamai züngdi, Yona tapu 1 tukong 6 nungi 10. Yona tapu 1 tukong 6 nungi 10. Anungji rong tanishiba pa dangi aru aser pa dang ashi, Na ya kechi tetenzü, O ama aosang, shishiang, ne Tsüngrem dang jang, aji oda süra shiko Tsüngremi nenok indang bilemtsü, oda nenok mesamatsüsa. Aser parnoko parnok na jembitepa ashi, Arung, shiba mechi iba lendong ya asen dangi arur, aji asenoki metettsü andokdangdi. Anungji parnoki andokdang, aser aji Yona dak kao. Idangji parnoki pa dang ashi, Shishiangjung, shiba mechi iba lendong asen madak lir? Onok dang shiang, ne mapa kechi, aser na kong nungi arur? Ne linük kechi, aser na kechi nübur nungi? Idangji pai parnok dang ashi, Ni Ibri nunger, tzüyim aser ali takong yangluba Kibuba anüng Tsüngrem ni tsübur. Idangji nisungtemji kanga dang tsübua adok aser pa dang ashi, Na ya kechi inyak? Kechiyong Kibuba tsüngdang nungi pa jena aor ta nisungtemi metet, kechiaser pai parnok dang shir liasü. Tsüngrem moajang, asenok ajak moajang. Tang Tsüngrem osang abentsü Reverend Doctor Lima Pastor, tang pa nem mapang agütsür. Tanü asenok den lemsateptsü asoshi lai züngogo, aser tamendakdak asütsü asoshi onük ka ni shimteta lir, aser iba onükji asenoki an tokdangdi. Onük asenoki an tokdangdi. Maneni Yona tapu 1, tokong 1 nungi 5 tashi ni azünger. Tang Amitai jabaso Yona dangi Kibuba o ya oda shia aru. Ara mesüang, yimti tulu Ninibi jagi oang, aser iba anema ayimtenang. Kechiyong parnok majungba kü madangi atogo. Saka Kibuba tsüngdang nungi Tarshisi jena aotsü Yonai ara mesü aser pa Yobai alu. Aser Tarshisi aotsüba rong ka ngua idakji pai ta price agütsü aser parnok den Tarshisi Kibuba tsüngdang nungi pila aotsü iba nung alu. Saka Kibubai yipru mopung tulu ka tzüyimi yok, aser tzüyim nung yipru tulu ka atok. Anungji rongji raksati ta aküm. Idangji rong nung inyakertemi tsübu aser nisung shia pei Tsüngrem dang ayimten aser rong pongba daktsütsü asoshi parnoki rong nung aliba oset tsüset tzüyim nung indoktsü, saka Yonabo rong telonglen luagi semanga amua oa liasü ta lir. Yona ya ainkar ka, tongtibang ainkar Tsüngremi shimteba liasü. Assyria yimli kübok Ninibi ya yimti tulu, nütsüng nübur, tongtibang nisung aika aliba, Tsüngremi nüngdak ta bilemba yimti ka liasü. Iba yimti nung aliba nütsüng nüburji Tsüngrem memeteba, pa anema abusoba takümtem liasü. Saka Tsüngremi par yimli nung item temenenpur ya rongsen. Iba ya tongtibang kümdaksa, Tsüngremi yimli asoshi amshitsü nüngdak ta temenen pur dak ya Tsüngremi tenük yok. Kechiba süra itemji Tsüngrem mesüka yangluba adianutem. Tsüngrem yimli asoshi potentials, mission mapa inyaktsü asoshi item temenen pur dakji Tsüngremi reprangtet nung Noa nem assignment agütsü. Iba yimti jagi oar nai parnok temulung meyiptsü indang ashitsüla. Saka Yonai iba oji political tsütsüla nung ya agizük. Political main rivalry, tsükchiteba lima, yimten nung kin mechiteba ka, kin ka asünung Yonai parnok dang Tsüngrem o shia, par yimti aser nübur kümzüktsü asoshi memulungi liasü. Tarshisi jena aotsü asoshi yuba yalo, rong station, rongji iba nungjang station liasü, aser ticket alitsüba ta price jenjangji agütsür pa rong nungji jua jenao. Tsüngremi ano jungi rong mapusüda nungi tzüyim nung yipru mopung adokdaktsü, ashiba jagi rongji makoboka itida, kanga dang timtema okrongdakja liasü. Parnoki bilem, rong nung taret, osettsüset aliba ya indoktsüra, pongba kümdaktsüra, parnok ani senzüktsü südi ta, ajiang sayangtet nung, takaba ajak ajungoktsür, saka oset taret dakji tai kecha maliasü. Tetezü, ajak okshia ajungoktsüka, tzüsemji tuluba, tuluba, yipruji tuluba aru ya. Anungji oset taret nungji tai kecha maliasü. Rongji pongba sü tarba kümer parnoki memetet saka aji rong arba agi masü, temenen olurama, aibelen olurama, Tsüngrem nungi ajentsü merangba nisung ka aliba jagi, iba temenen jagi yipru aidaktsüba ka liasü. Iba mapang nung, pei pei Tsüngrem, Muslim, Hindu, Buddhist, Christian, Jainism, mesüra bangla kechi kechi Tsüngrem indang kecha mejembi. Pei pei Tsüngrem dak sarasademang ta rong tanü shiba ya shi. Convergence and divergence. Sarasademba nungji meimchiri masü, saka meimchir dak temaba Tsüngrem ka liang aji kümzüktettsü ta asüba parnok idakji ajurteper ya. Tamangba yimsü balala, saka Tsüngremi kümzüker ta asüba, koba Tsüngremi kümzüktsür memetet, shiba winner asütsür memetet, aika tokteper saka sembaji ka dang agizüktsü winner ka dang. Tsüngrem aika rongnung winner ka liasü. Iba mapang nung Yonabo ponglang-lenji semanga mejanger rongnirtem, passenger koma timtemdaktsü pai memetet. Jangratema amoyaoba mapang ka nung, rong tanü shibai, "Ai, adianu, na kechiba mai semanga mejanger, sakang ne Tsüngrem dang sarasademang, na shiba identity kong nungi aru, shir kidong, koimer kechi naker ajak asüngdang." Yonai shia adoker liasü. Layuji onang züngdir kechiba süra Yonai pa aotsüba dangji shia adoker liasü ta lir. Pai ashi, ni ya ainkar ka. Ninibi aotsü asoshi Tsüngremi assignment agütsü. Saka ozü yimer o par yimer na kin mechiteper. Ingke shibang alir. Tsüngrem oji ni parnok meshiner, anungji Tarshish ya aora. Tarshish nungjia Tsüngrem o ashitsüsa nütsüng nüburtem lir. Rong nungjia mission mapaji inyaker ako ya. Kechiba süra pa assignment, pa mission indangji pai koba senji dangji shia adoker ya. Rongnungji ya Tsüngrem temeim dangji shiogo ja, amangtsüba indangji shiogo ja. Mission mapajibo, missionary ka ama inyaker todak nungjia. Aser tinükdak nungji tsüsemji adok. Tarshish nungjia mission field ya tetakarji iba nungji inyaktsüba obra asü ya. Ta aser ni anüng ali yanglusang Tsüngrem tsübur ta asüba mapang nung, sürabangla onoki ne dang kechi inyaktsü? Pai ashi, kü machi nenok ajak timatemer, rongsen ajak samogo, asenok taküm dang anüng alir. Nütsüngbai ka samadang nungibo, ni ang samadi, ajunga arur, ajungokjang ta ashi. Tsüngrem mulung kongshibaji, Yonai kü machi nenok timatemer, ni ajunga arur tzüyim nungji ajungokjang ta ashiba sarasadem jagi Tsüngrem mulung kongshi aser sengjema kümdaktsü. Yonai mashiyonga, pa ajanga timatemer ta meta lirji, telok jagi ajunga arur ajungoktsütsüba sa. Saka Yonai pa sasa, telok tei tashi magi meinükdang ni tai aja, kü machi timatemer aja, ni ang ajungokjang, ni ya akiteter ajungoktsüra, rong ya tsüsem ya sengjema kümtsü, nenok nükjidongji tonga aotsü ta Tsüngrem dang kodang admit asü, meimchir dang kodang admit asü, iba jagi Tsüngrem mulung meyip. Ta saki dang rongdi, sürabangla item nungi asenoki kechi angazüker? Yonai, Yona dang ashi, ara mesüang, shishiang, ilunga aor, mapang maliago, temulung meyipti süra nenoki, nenok kümzüktsü Tsüngrem renema lir. Taochi periakar, nenok mapaji Tsüngrem jak pushitsüba, pei temenen tashi mait Tsüngrem dang ashitsüba, ibaji liasü. Saka pai saker Tsüngrem nungi ajentsü merang. Temeim adianutem, aika mejangba mesaker, kokorkoa adoker, mokongzüka aor lia, külemi mejang saka tasüba memeteter ya. Na nema lia saker südi. Saker ne alima mapa responsibility inyaktsü ilunga aor asü, Tsüngrem dang amang tajung rani süngzüker anogo tajung moatsüba nema pelar. Tanü nai ni lenaniang ta Tsüngrem dang sarasademer. Mesüli, ne wadang asoshi ariteba jena aor. Tanabuba nung, Yonai Tarshish ya aotsü asoshi ticket jenjang agütsü. Angati maogo. Saka iba dang nungi tasakba, timba, taretba jenjang agütsü. Tsüngrem nungi jena aoba price baji kanga heavy, kanga taret asü. Yimer ajak tasü peleta tsübudaktsürang, rongnung ita sa ita küm yimti ajungba, peri ajungtsü nokba ajak samadaktsürang, angubok nungba timatemba, ni ya asütsü, tayir tzü ajemtsü asütsü, angui ni mejaktsü, ta pa meteta nung, iba jenjangji Yonai agütsü. Na Tsüngremi mulungba nung ya jentsü asoshi kechi ta koba ticket alir aor. Tsüngrem nungi pilara, na rongsen angutsüba, jenjang angutsüba, price dang nungi Tsüngremi meshiba jenjangji taretba asütsü, timba asütsü, iba jenjang jagi anentsü. Tasembuba nung, Tsüngrem dang kodang tashi manga lir, lenir kati, iba takoksa consequences ji pa kisüngi dangi o marur. Lokti dang jagi leniri Tsüngrem mashi mangaba consequences, Tsüngremer terasabajibo nütsüng nübur aika dak kongshir. Iba nungji na aser ni tena liasü. Asen mechi kechiba lokti tuluba samatsütsü. Pezübuba nung, tzüyim yipru tulu adoka, rongnir aser rongjur passenger ajak tasüburba tsübuba mapang nung, na semanga majanga liasü. Naga lima ronga nokshir, ajak tsübur, takümzük tsübushir, na ner taktang nung, comfort zone nung, ozü kibongbo nibo peria tiptema lirji ta ser, sensaker timtemer memeteti na ki longnunga liasü. Na saktsü mapang tongogo. Ne sasa mesakra, nüburi ajunga arur tzüyim jagi yoktsü. Stay alert, sak salema liangma. Pungububa nung, yipru tesashi arubaji Yona dak tongloktsü, atangji jila ya züngpong liasü. Yipruji tanga kecha agi masü, Yonai tashi mangaba ajanga tzüyim yipru jenti dang adok. Tashi mangaba ajanga, tinüktsü tim mapang shidak nung minakba ajanga, yipru adokdaktsür sü, tongloktsüba nung manganütsü maliago. Yonai tesüsabo moral responsibility, spiritual, hao ni ajanga ta bai agizük. Tsüngremer tesüngmangtsü mapa ta mangudang, pa tushir, tenüngsang agütsür, Kibuba nai dang iba interview nung pa südaktsüra jala jabo sütem. Iba shirang ya anepdaktsüra, iba business nung takong odaktsüra, yamaji südaktsüra, ni yamaji asütsü koda, tenangzükba promises, covenant, tenangzükba tem asenoki yanglur, itemji tamadok. Timtem aliba mapang nung, nüngdakba mapang nung, nükshiba mapang nung, Tsüngrem den azüngashir, saka item temoatsü arudangbo, asenoki amadoker masü no. Tenebuba nung, Tsüngremji taochi akaba Tsüngrem lir, pa tenüng ya asangtsü tim. Meshiba kisüng masü, Tsüngrem na koda tulusang, na yangluba alima tebur tajung, tesüngmangtsü mapatem, ta asenoki, na yangluba, na alima nung lidaktsüba asoshi, Tsüngrem nem tenüngsang peria agütsütsü ama, magütsü lira agütsütsü. Tibuba nung, asenoki Tsüngrem nungi jena aotsü makok. Pa sentong nungi jena aotsü makok, merangtsü, pila aor saka amung matemtsü. Pa sentongbo, sentong nungjisa asen takümji tembangtsü. Kechiba amajok nung, pa sentong nungi jena aotsü merangtsü. Nai ne responsibility nungi jena aotsü meranger sü. Tsüngremi ne nem agütsüba responsibility, family nunga lir, profession nunga lir, aser tenzükba wadang balala nung, nai inyaktettsü akokba, Tsüngremi agüja lir, nübur ajanga agüja lir, nai itemji, nai menden nungbo na mena kar saka na mena litashi tangaremi inyaktsü do. Iba responsibility ji shiba inyaktsü ya. Kechiba, choir-i tagi atoka memenra shiba mentsü. Tenzükertem, idaki nenok memenra public matutsü do ya. Ya shiba mentsü. Ne nem agütsüba, tsüraburji, na do tanurji ne nem agütsü, sürabangla iba tsürabur responsibility tanur ya bentsü asü. Tsürabur ya bentsü do. Jala jaba sütem, na responsibility lir ako. Iba nungi tanur, tain, tetsür, tebur shinga ajentsü makok. Terbuba nung, Yonai musudong ka anema kanga dang jashia arok aroka bilem. Ninibi yimti nung pai tanaben sayu tsüngir külendo, sama tsülir züm, sama tsülir, temulung nungjibo samatsü ta ko, Tsüngremi samatsü ta shiji, temulungji temeim ni. Ni tenüng agi ni sayutsüngi ya, sayutsüngi ko, saka parnoki südakjang, samadakjang ta asübaji, Yona takineba tejangraba liasü. Kina kati wor, idakji alidang Tsüngremi mesüdong ka, kau nunga adokdaktsü. Jangratema anü tururu mapang nung, apuba mapang nung, iba kümji akir. Jangratema aliba mapang nung tenük masüpshi, ta sünga nungji mesen adoker, aji tua jakji chi adok. Anü tashi agi apudang, Yona kanga dang jashi. Tsüngremi nai minakba mesüdongji nai matem, nai memidaktsü. Kecha malilia iba jadoker aküm agütsü aser pa agi asen nung nai amai jashir na. Mesüdong dang nungibo, Ninibi yimti nung merijangsa merijang aliba, iba yimti nütsüng nüburji jenjang tuluba masü no. Iba atemabo mejashir, tila ka atemabo, na aküm agütsüba atemabo na yamai jashir. Naga nunger pai kaya timtemba mapang mejashir, na rongsen tila ka samaba, promotion timdang otsü mapang nung manguba. Ako jashitsüji reason lir ako. Saka Naga nunger samaba ya koda do. Lanur pai kaya. Tanü aki ama asükla dropout. High school azüngba mapang, college azüngba mapang, züngbater anener ti masü akodi. Saka kodang iya jema kisüng ya dang anen. Kidang ajak graduate ser, maoa ta asüngwa class 10 ser, 12 ser leader ji koda. Lanurtem ta shianga tenla kida sünga liba ya koda. Educated unemployed. Tazüng tashi meter mapa yir ya noklang merjang aser lak tenemshi ta saja. Zünger meter alir lak junga unemployed lir to ya. Item samabaji kechiba shisa mabulur. Koda tua ya lirtema, lenden nunga lirtema. Revenue ishika atema, i tajung ya shiangjo. Let people drink good alcohol ta ashiba ni angashia ja. Tongtibang nisungi. I tajungji koba. Drugs mozü tajung lir mali. Poison ya tajung lir mali. I tajung aliba nibo nia menakdanger nia ya. Indoker joko nenok tera ama nung küm 30 ta wara odi indoker. I tajung jemdakjang na, aiya. I tajungji ya kong angurji ya. Iba jagi arishi agütsür na. I tajung jagi. Iba jagi tashi akandaptsür na. Iba jagi langka nung yarim yarir ya. Tesüngmangtsü ya. Mozüji akoda. Drugs ya, yabu tajung ka ta shia kala. Painkiller, operation agi ta merabang tanga nung amshir ya. Ajiangsang ishika mashi nung, pharmacy nunger mali tezü noktanger ja ya. 3 crore revenue ishika. Aya, excise department nung uniform wala koi lir, 50 dang dang azüka do district. 16 nungji, par 50 jagi ajungtsü masü. 89 nung yanglur, 90 nung enforce aser, tanü tashi iba department strengthen asüba koi lir. Pezü asem sema matatsü district shia. Cold storage nung yua kar ja iba act ya. Empowerment ya arogo nem agütsü liasü, public nem agütsü. Asen oja core responsibility saka iba ya iba delegation ji lira ja. Sabang iba nungji since 1990 koba tashika strengthen sa lir. Excise department saka, mesüra bangla law enforcing agency, Home Department ji saka, administration anir, shiangjung. Koba jenjang agia lir. Atamata mesüdong ka azüla oba atemaji ja shira ja. Tsüngremi ya shira ja. Lenirtem, nai mi nakba ka mesüdong ka asüba na ja shir. Nisung merijang merijang Ninibi yimti nung asüba atemabo na temulung mayanger. Na iba atema kechiba mejashir, Musudong na inyakba masü to. Na kechiba iba tema yamai raser. Tsüngremi artsü to ya, Tsüngremi artsü ta ko. Personal, individual decision ta shir masü ja. Social ethics ka lir ko di. Jemnaka lokji memela mozüji asa senzüba, zükteptsüba ja, ne mulung, ta shitsü akok saka lokti social ethics ya memelar ja, kiyonger jagi mata sütsü ja, jana ja indok yonga kiyonger ya nungwa ta shitsü ja. Talia sano kidangri na kechiba kü liberty encroach aser. Na ya saba agi ner kidang asarago, ne olaji ozü kidang ya ter to ya, listen mezüngter, sara mesüteter. Jemi shina majungar to. Tsümar kela asenok, akün ya ona sünunga, menemer tesoda India nung mesüdaktsür ya. Pura fry asünung asenok amenemer na, menembaji encroachment na to aji. Aona pei jini züma sura ja. Assignment ka lir. Na school teacher na kanga ta shinung, proxy yokba ja ji, Tsüngrem nung ya jemba ja. Noklak ya wang, moni ya wang aja assignment ni nibi ja ja na atema, kechiba Tarsis ya ro ya. Na iba jagi ang kibong metsümenaka lir sü to. Ni nibi imti ja ja aji na wura litsüla posting place nung. Pastor ya na, mapa tinüktsü aika dang lir. Aika dang agütsür saka pastor mapa ya topmost priority aja. Iba nungjia Lungmen Fellowship nunga lir ya aji, Lungmen Fellowship neglect ser ni tang ya ozü mao aja. Küm punguji iba nungji temulung agüja indakang. Aser adjustment nungji ano tanga world indaktsü ya. Topmost priority, pastoral ministry, taba arogoji kü assignment aja. Aji ni nibi imti ji ado aji. Ni aji nakarang adjustment sa dang aji naktsü shi. Ni iba atemaji Tsüngremi Yona dang Ninibi wang ta shi assignment, in terms of assignment na shira ya, tamajung ta shir masü ya. Nenok yamaji lir. Casually ba magi ser, revival agütsü ya onung sürabangla, director secretary nung na revival agüja senser, iba file ji shibai naktsü ya, aji tai aja. Tsüngremi ya nungwa ta shitsü aja. Office nungji liang ja, mission wadang renaktsü kar lir ya. Casually ba nukuter anadang aji akiang arniba kir wang. Besides that, sodima ki kong nemzür ya. Naji masü to. Volunteer kiang kodo office mo nera. Tuensang mo nung yarur hapta junga mungar mature ba or ya. Koda asü responsibility nungi tejenma. Tsüngremi Yona dang responsibility nungi jena to ta shia ja. Asenok shia, nisung shia, Tsüngremi tinaktsü wadang ka agüja lir. Temeim adianutem, 11 buba nung, shiba machi asenok Naga nungertem yamai timatemer. Arung, an toktangdi. Jukuna, an toktangtsüba mapang tongogo. Pa machi nung timatemer süra, tzüyim nungji ajungoktsü jija. Majunga ta metesümoa pa kechiba convener president pa pei inyaktsüba ka. Imeliji kechiba ta inyaktsüba ka. Next nungji matokdaktsütsü di, an tokdangar pa public kümdaktsütsü. Jukuna, an tokdangar tetezü, causes ya kechi nung ya tok ta paji bushitsüla, an toktangbaji na. Shiba ajanga aji meteter, tzüyim nungji ajungoktsütsü basa parnoki aji. Saka Kibuba jagi, telok ya aji ibaji mashidang, ni ajungokjang ta süji, Tsüngremi iba angu kar nemtsü. Aser temaba jenjang nung amshia di ya. Pei sasa ni ta shimai ta, ni anendakjang. Ta shir bangla, ano yimli tuluba angutsü nung oda. Ta shimai toktsür kechiba yamai tokong meranger. Yonabo, tanaben maongka angua di ya. Angu nung yir, taküm dang miyoker, kangshia dang, mejak mazü miyoker ji dakji dang, suffocate sa, asütsü alitsü ta bilem, sa toko ta bilem ya. Saka angubo nung ready-made food package, tzüyim ya bener pa mejanga kar, temesen nung toklang madanger, angu ya chiba, ajak to pa idakji chia. Jangra tema dang, AC nung liasü ya ya, air condition nung na. Mopungji mali nung sadoktsü na, doctor ba, air condition ai mopung mali nung sadoktsü ya. Kecha bilemtsü mali, jangra tema. Aji kechiba, ni majunga ja, kü mechi nenok tima temer, nenok nung ojangsang, ni yang ajunga arua jungokjang ta asüba dogi na, Tsüngremi renemtsüba de ya. Aser pa tanap niba maongka jang. Pei sasa tashi mait admit süra, Tsüngremi tanabenbuba inyaktsü asoshi jenjangji agütsütsü. Tera sembuba nung kanga tongtibang ka. Kodang Yonai oar Ninibi nunger dang sayutsüngi, chubai pa chuba soshi lozük. Yur anemsaben, kese shiruru, aser pa yimli nung aliba nütsüng nübur anemsaben, ali nung abutsü jeba sarasadem, aser Ninibi yimti nunger kümzük. 77 küm asüngi tar ka ni amaogo, yimdak fasting, prayer and fasting trokbaji nungi tenzük. Anja nung ya shirizük, ni ojala dang, anem janga agütsü ta asü ya. Ketsü, pastor bai prayer and fasting nung akaji takütsü, anem ajang takütsü, imra ja trokbaji nung, senükbidang senena asü. Ni iba ya kodang mamar, anja nung ya terji arzüka lir. Jangji agütsü tita nung tokong shita asüji, shibang aliba to sürango. Parubaji medak aru nung ando tasa masar jangar mena liasüji. Anogo tesadang ka sar merarur ando chiyok nung asadaba kaja mali ya. Anja Tsüngremi reprang lia. Ya shirizükba sadoka litsüba ang to natsü makazü shibang ayuji. Chuba jagi shirura mechiyoktsü tzü makazü ajak dry fasting ta asüji. Chuba ya nir kodang fasting agi, iba maonung Ninibi yimti tesamatsü nungi kümzük. Tanü Chief Minister anir, Council Chairman ya anir, President ya anir, ali nung abutsüa, jeba Tsüngrem dang tatok nangzüktsü mapang tongo. Tanü Naga nunger rong, tzüyim nung yipru aiter ya, political storm adoker, arogo mungdang nung adoker, kibong nung adoker, lokti ajak nung atokba mapang tesamatsü lir. Saka an tokdang titaji mashir asüngdo. Arungji asenobo study circle-en tashida ji kong nung adoker aji rangteta indoktsüla. Doctor-i ai kidney ka indoktsüla, temesenji ater rangtoktsüla ta asüba maina. Rangtokerbo junga lir südo. Radiation agitsü nüngdaker ja, chemoji agitsü nüngdaker ja, Naga nunger shiranger sünung meshiranger ama. Nisung ka ajanga timtemdar aja, faction pai ka ya, rongsen ajak mechakarber, tax agütsür, token lapoka majunger, yamai timtem danga, ya kechi neba nebo shiraka, telok pai ka ya, parnok nung ya tebenenji nüngdak aja, ajak ya, yuna ma ajungoktsütsüla ka dang nüngdak aji ter ya menüngdak. Parnok atema employment sector, anga junga litsüba, ki taren taren atongteba ki senlak semer lir kar ka ngura telung nung alir asütsü ta. Tajung ajakji na. Yuna jaji, parnok meshia asenok timtemer to. Mungdang nung aroka, onok ajanga timtemer to. Yuna ji na, tzüyim nungji ajungoktsüdi. Aser ni yuna ta shidi. Ni yuna, ni majunga ta shira, Tsüngremi angu tajung arnemtsütsü, aser tanaben oa iba jenjangji angutsü. Temeim anianatem, shiba mechi asenok, Naga nung yamai timtemer an tokdangdi. Aser Tsüngremer sentongji atalokdaktsü ta ayongzüker. Tsüngremi asenok ajak moajang. Tsüngrem o tulu pela agizüker, Tsüngremi asen sanüker, aser pa tenzükba wadang kibong talidang moajangma. Asenoki sentong tatem küma ken ka tendi, ken number 61. ken number 61, hymn number 61. Choir master ya anir asenok ajak külemi noktaker iba ken tendi. Tesümangtsü taküm oji, kü tsüngdang yua. Tesümangtsü taküm oji, tali apa yuti. Sümangtsü ojagi, tamang sayudakja, tangatettsü, sümangtsü o, sümangtsü taküm o, tangatettsü, sümangtsü o, sümangtsü taküm o. Tesümangtsü taküm oji, Yisui agütsür. Tesümangtsü taküm oji, merenburi ama. Anati agütsür, kotak ijataki, tangatettsü, sümangtsü o, sümangtsü taküm o, tangatettsü, sümangtsü o, sümangtsü taküm o. Tesümangtsü taküm oji, ayimsü ayuka. Tesümangtsü taküm oji, takok asoshi lir. Yisu kümtetdakba, meshiteta yuja, tangatettsü, sümangtsü o, sümangtsü taküm o, tangatettsü, sümangtsü o, sümangtsü taküm o. Telok ajak mendi. Tatem nung asenok telok ajak idang külemi shilem agia sarasademer tembangner. Tsüngremi asenok ajak anema toktsüba asoshi tenüngsang agütsüdi. Aser ano maneni hopta tepiyong asenok ajak pei pei wadang balala nung alidang Tsüngremer tekümzük nung aniang ta. Aser tanep Tsüngrem o koba agi asenok den lemsaogo, nisung shia pei temoatsü anguba yari Tsüngrem dang shia sarasademer iba tekülem shibangdi. Külemi sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, ne temeim ne taochi asoshi onoki ne tenüng asanger. Tanü tashi nai onok anema tokja arishi moatsü. Tetsübutsü lendong jenti lir, wara jenti lir, saka item ajak nungi nai onok kümzükdang, Hallelujah ta onoki ne tenüng asanger. Kibur taküm Tsüngrem, ne tenzükeri ne o tulu onok den Kibuba jembiogo. Kü mokokmin kü tashi maidagi iba alima ayako tena lira, O Kibuba, kü tashi maitem bushidi ta nisung shia. Ni nungi shir Kibuba talidang tangatetba temulungtetba tulu nai moajangma. Kibuba taküm Tsüngrem, onoki iba tekülem kidoktsür, hopta tepiyong ano pei pei wadang balala nung onok alitsü, ne tenzükba wadang balala nung alitsü, tangazükba wadang nung alitsü, Ao len aru len Yisu ne tekümzük nung nai onok ajak kümzüka len anir. Ano maneni tanaben ne tekülem kidangi onok meyipa arua, na külemtettsüsa, amangba purshia nem taküm tajung, anema aliba arishi temoajangma ta, tenüngsang agüja sarasademerba nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser ta